Пии аймағындағы Маткічік аалның чирлері. Мында позының 18 гектар чирінде от саптырып, амды тырбаттырча Марина Токоякова. Ол пис паланың іҷезі полча. Аалда мал-хус ӧскіріп, апсаанаң хада палаларын ӧскіріп, ӱгрет парчалар. Оларның постарының техниказы чоғыл. Аннаңар хости Анхак аалдағыларны от тоғынарға хығырған. Аалдағылар хаҷанох мындағ от тоғынар оңдайнаң тузаланчалар. Кем от сап чыып пирген, чарым отты позына алып алча. Сӱртке горючайға хорадығларны техникалығ кізі паза чир ээзі тиңе апарчалар. Прай чирде чӧптезіг кирек. От тоғызы, хой хырығ тоғызы. Прай чирде чӧптезіг. А иначе тоғысты парбас. Пос техниказы чох кізілерге сала орай арах отха кірерге киліс парды. Прайзы иң пастап постарына от пилетіп аларға кӱстенчелер. Анаң на кізілерге чаланчалар. Асхыс аймағындағы чол хастада турчатхан илееде аалларда от сапчаң, мал хадарҷаң чирлер читіспинче. Аннаңар андағы кізілер пос техниказынаң піди пасха чирлерде малларына азых пилетіп алчалар. Хайди тіпче Марина Токоякова, от пилетир тоғыстарға ахчаны ол хой хырығып тоғынып алған. Ідӧк пасха-пасха Таштып, Ағбан пилтірі, Пии, Асхыс аймахтарында хой ӧскірчеткен фермерлерге хой хырых чӧрген. Кӱлӱк ипчі пір кӱнде 75-ер хой хырыбысчаң. Амды тоғынып алған ахчазы от тоғызына кирек соляркаларға, палаларын школа тимнирге читер. Хой хырығып, сеске кірібіссес. Анаң отха кірібіссес. Чайғы табырах тоозылча. Ары-пеері чайғы тоозыл парча. И тынанминчабыс аалдағы кізілер. Андар, мындар, прай чирде маңнанарға надо. Тайғада малина теерге чӧрчебіс. Я, пу хазып аларға, от тимнеп саларға, хысхынаң тимнеп саларға, и всё. Одың? Одың тимнеп саларға. А хысхызын тынанча поларзар? Тизек аарлапчабыс. Адах тоғыс парча. Охо, маллар от тастирға надо, от тизек аарлирға. Прай чирде маңнанарға. Хысхы тооза. Аалдағы кізілернің выходной чоғыл. Ікінҷі чылы от чахсы сыхханы мал тутчатхан кізілернің таңдағы кӱніне ізес пирче. Че иди дее полза, кізілер холларын пос салбинчалар. Прай нимені ибіре сағынып итчелер. Удур-тӧдір киртінізіп, полызып, чӧптезіглерні толдырып, чуртап парчалар пӱӱнгі кӱнде аалдағы кӱстенҷік кізілер.